Chicos, sean bienvenidos una vez más a su canal Ako Creaciones. Mi nombre es Katherine, por si no me conoces, y desde ya te hago la invitación de suscribirte en este botoncito de aquí abajito que dice suscribirse. Activa la campanita para que no te pierdas ninguno de los próximos videos. Y como ya debes de saber por el título, pues hoy te voy a estar enseñando a hacer un punto que se llama punto cangrejo. Este punto lo hicimos en el proyecto pasado de las mini campanas. Así que no perdamos más tiempo y vamos con el video. El punto cangrejo se utiliza cuando finalizamos un proyecto. Es para darle un toque más delicado a nuestro tejido. Es importante dar la observación de que este punto se teje de izquierda a derecha. Vamos a dejar aproximadamente 5 centímetros de largo de nuestro hilo y lo vamos a posicionar por detrás de nuestro dedo. Por delante, por detrás. Y vamos a colocar encima nuestro proyecto. Introducimos la aguja en el primer punto de izquierda a derecha. Agarramos hilo, lo sacamos, agarramos hilo y nos comemos ese punto. Lo apretamos bien y aflojamos un poquito este punto, es decir, que lo alamos un poquito. Y para que no se nos salga ese punto, pues le hacemos 2 nudos. 1, 2. ¿Sí? Ahora bien, el punto es de la siguiente manera. Vamos a girar nuestra aguja en sentido contrario de las agujas del reloj y lo vamos a introducir en el siguiente punto. Vamos a agarrar hilo, sacamos y vamos a tener 2 puntos cruzados, 1 y 2. Agarramos hilo y nos los comemos y queda solo un punto. Hacemos este procedimiento hasta finalizar todos los puntos. Lo repetimos, giramos la aguja en sentido contrario de las agujas del reloj, lo introducimos, agarramos hilo, sacamos, quedan 2 puntos cruzados, agarramos hilo y comemos. Giramos la aguja, introducimos, agarramos, sacamos, quedan 2 puntos, agarramos hilo y comemos. Giramos, introducimos, agarramos, hilo, sacamos, agarramos hilo y comemos. Como pueden ver, es muy sencillo de hacer. El borde queda diferente y mucho más bonito. Cuando estemos terminando, pues a mí en el último punto me gusta hacer es un punto raso. Hacemos una cadeneta, cortamos, jalamos y apretamos. Lo cortamos al ras, igual que este. Y como ven, queda un borde diferente, más delicado, que si fuese así todo plano. Le da como otro detalle y se ve mucho más lindo. Y bueno, chicas y chicos, eso es todo por el video de hoy. Espero que te haya gustado. Si fue así, pues dale me gusta, comenta si tienes alguna duda. Yo te las estaré respondiendo por ese medio. Y si te atreviste a hacer este proyecto o cualquier otro que ya hayamos hecho, pues tómale una fotico y me la envías por las siguientes redes sociales. Nuevamente te invito a suscribirte en este botoncito rojo que está aquí abajo que dice suscribirse. Le das a la campanita para que no te pierdas de los próximos videos. Y como no tengo más nada que decirles,
pues nos vemos en el próximo video. Chao.